Tunah hian dar 7 bawr vel a nia. A dik em? Aw, a ri tep a. East Lungdar kawn lun lai. Mipui pavalai intawkkhawma kal ho. Helai kawn nuama hian hmelhriat an inzawng nge ni pawh ka hre lo, an phu suau suau mai. A khua hi plan vek a ni vang, kawngpuiin a chhun vek a hei hi. Tihian. He lamah ṭhenin tui an lo sem bawk a. Khi tak khi ka pakhum te a. Khawmpui kal ve thei lo te kan han present ang cheu, inhmelhriat te pawh an awm mai thei. Khi lai khi a chhak tlang khi pandal awmna khi mi liam mai khi a ni a. Helai per chho bawrah hian Tuikual Pastor bial te an thleng a. Helai pawh hi Sawmte a lo kal ve reng a lo nih hi. Ai thlenna te nuam em? I mu tui a ni maw? I nung sar mai. Hei hi kan ṭhian te, kan riahpui te an ni. Zoram pavalai te kan phu suau suau mai. Tunah hian chawlhni zing inkhawm ṭan hma deuh a ni a. Pandal chhung an khat vek a, lamtual pawh khat vek a. Inchhung lamtual an len loh avangin pandal sir field-ah an lam kual mup mup bawk a ni. He pandal chhungah hian lamtual an lam khat vek a. Khi lai tlanga te khi mihring an ṭhu ṭeuh bawk a. He lampangah chu ti bawk. Chuan helai motor park-na dung hi Tuikhuah a ni a. Tilai motor park khat vek bawk a. He tian a chhak tlangah te mihring an awm thliah thluah khi lamah nen. Hetiang vel hi a ni e. Zoram pum huap Kohhran Pavalai Intawkkhawm vawi rukna East Lungdar-a nghah chu. Tiang khawp hian palai, pavalai ten an ngaihlu a, a ropui khawp mai. Tunah hian, aw, khi lai tlanga te pawh khi mi engemaw zat an fu fer fur a ni. Pandal a leng lo an lam kual e. Pandal chhung lamtuala a chhung kalkawngah te an lam a, pawnah an lam chhuak tawh a ni. Tunah hian.